Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа «Агәыӷра» ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳара ҳазыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Ҭхьына ақыҭан инхо Амҷба Володиа, Галиа, Диана, Наҭела, Адгәыр, Папаа, ҳазгәакьацәа, ишәҳардыруеит Аҟәа ҳаибганы ҳшалҵыз апрель мза 17 рзы. Ева, Валерик, Нели, Димона Днепропетровск аҟынтә иааит. Ажәакала, Нели даҳагәҭылак џьарак ҳаҟоуп. Володиа, Евеи Димонеи ҳАԥсны аҵеицәа иҭахаз зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ӷәӷәала иаҳныруеит Алмысхан хәыҷ иҭахара. Иара иқәлацәа дрыламгылакәа ҳАԥсны аԥхьаҟатәи аԥеиԥш имбо ҳара ҳаҟазаара зыԥсоузеи? Аха ус иақәшәаз ҳаӡәыкым. Инасыԥуп уҵеи уанимырԥхашьа. Ирҳәоит, ԥсра бзиас иҟоу зегьы ирыцкуп, аԥсадгьыл азы аԥсра ҳәа. Абацәа зегь реиԥш, ҳаргь ҳгәы иаанагоит, Володиа учҳара ӷәӷәоуп ҳәа, уи ҳачҳалароуп, аӷа ииааирагьы злаҳалшо. Ԥсыхәак изыҟаҵозар, мҩақәак ыҟоуп, Володиа, уааира ҳазыԥшуп. Ԥақәашь иҟоу Оҭар Џьоџьа-иԥа, шәысалам шәҟәала еилаҳкааит шәгәалаҟазаара, шәхачҳара, шәыгәаӷьра, шәгәы шымаҭрысуа. Уимоу, шәықәра шәахәамԥшыкәа, иаҭаххозар шәыԥшәмеи шәареи абџьар шышәкуа. Еилкаауп уи зегь шәзырҟаҵо, ишәзырҳәо ҳџьанаҭ ҭыԥ дгьыл, иахьа ишьабо ахәра ӷәӷәа зну аиқәырхара азоуп. Ишәҳардыруеит, ара иҟоу шәыхшара, шәмаҭацәа, шәымаҳәцәа зегь еибгоуп. Асида лакәзар, лассы-ласс Ҭелла лаҳәшьцәа драцәажәоит, уи лзын шәымгәамҵын, лымаҳәцәа акгьы лыгдырхом. Акызаҵәык, шәаргьы ҳаргьы ҳгәыҵхо ҳаҵәҩаншьап, иманшәалахар ҳзықәгәыӷуа усқәак ыҟоуп. Уажәазы бзиараз ҳәа шәасҳәоит, ишәызгәакьоу Лиуда. Урҭ рыԥсадгьылҵәҟьа рыхьчоит. Ҭырқәтәыла инхо Озгьыр Қацәба, Меҳмеҭ Агәхаа аамзы раахыс Аԥсны иааны еибашьуеит. Урҭ Тамшь иӡхыҵыз абаржа иаанагеит, мацәаз иҭакыз Очамчыраа ҳахь Гәдоуҭантәи, август 8 1993 шықәса, рыҩны Ҷлоу инхо Қацәаа рҳабла аибашьра мшқәа ирылагӡаны ирыман гәырӷьарак, ԥахьа акәызҭгьы, егьа амҽхак ҭбаахарын, аха Қацәаа рыҷкәынцәа абжаҩык Аҟәа аганахь иахьыҟоу макьаназ рыӡбахәқәа еилкааны иҳамаӡам. Ҭырқәтәылантәи ҳашьцәа аибашьцәа убри аҽны ргәы каршәны рыбџьар нышьҭаҵаны, Қәмарча аӡы аԥшаҳәаҿы рҽыркәабон. Рашьцәа ргәы каршәны ирацәажәон. Аԥсуара ишаԥу еиԥш, урҭ рашьцәа ргәырӷьара еилнагомызт. Ашьыбжьон ҳанаатәа урҭ маҷк срыцәцәажәеит. Уажәы ишәыдызгалоит санҵамҭа. Адернеқь аиҳабацәа Ажьбеи Қапба Ибрагими ргәаҟра ҳәаак амамызт. Ҳара ҳҩызцәа, ҳақәлацәа рылшара иамеигӡо рхы-рыԥсы Аԥсныҟа ианазырк, ҳара ҳааицәажәан иҳаӡбеит Аԥсныҟа аибашьра иаауаз ҳауаажәлар ҳрыцаарц. Озгьур Қацәба иашьеиҳаби иареи Гәдоуҭа ицааит. Озгьури Меҳмеҭи срызҵааит, шәгәалашәараҿы инхо иарбан хҭысқәоу ҳәа. Тамшьтәи амҩаду анааныркылоз, ҳашьцәа ирылдыршоз ирымоу амчқәеи џьаҳшьеит, иагьаҳхашҭуам рҳәоит. Шәгәыдыскылоит шәыҷкәын Меҳмеҭ Агәхаа, Ҷлоу инхо Қацәааи, Ӷәада иашьаҭоу Агәхааи реишьара, зегьы салам шәырҭоит, насгьы иҷыдан шәыҷкәынцәа Озгьур Қацәбеи Меҳмеҭ Агәхааи реиԥш иазҿлымҳауп ҳәа шәзынасыцҳауеит Қацәаа рҭаца Мзиа Кәыҵниаԥҳа. Салам шәымаз, ҳашьцәа Гәдоуҭаа! Сара изыҩуа амца қьоуқьад иалагылоу аԥсуа қыҭа Мықә иаланхо аабатәи акласс ахь аҵара иахьырмыгӡаз Џьапуаԥҳа Асҭанда Рудик-иԥҳа соуп. Сара есымша сгәы хыҭ-хыҭуа сыззыӡырҩуа Аԥсуа радио гәыкала саҳәарц сҭахуп, абри ишәзынасышьҭуа ажәабжь кьаҿ сызхара исзымбац сқыҭа Мықә иазкны зегьы ирдыруазарц. Заанаҵы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, Аԥсуа радио аусзуҩцәа. Сара сызланхо ақыҭа Абжьыуаа реизарҭа ҳәа иашьҭоуп. Сқыҭа ауаҩы издыруаз данахәаԥшлак, игәи илаӷырӡи еиламҵәарц залшом. Мықә аӷа итанкқәа аналалаз ирбылит, иқьаԥҭартәит 21 ҩнаҭа, ашкол ахыбра акәзар, аҳәара уадаҩуп. Ааи, аԥсуаа аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, аха ҳара Анцәа ду даҳхылаԥшуеит. Сара сқыҭа Мықә иалиааз аҿар маҷымкәа аӷа хәымга иабџьар згәы кыднаблаахьоу ируаӡәкуп Алик Маланиа, Мираб Ҭарба, Нугзар Аршба уҳәа убас ирацәаҩны. Мықә иаланхо аҿар хшаҭара ҟамҵакәа аӷа хәымга иҿагылоуп аиааира агарцаз Аԥсынра. Аҵыхәтәан салам рысҭарц сҭахуп Гәдоуҭа иҟоу саб иашьа Лионик иҭаацәеи иареи, смамидацәа Лианеи Люсеи, урҭ рыхшара Мадина, Есма, Омар, Вианор, Раҭха, Арик, Хьымца. Ҳарҭ зегьы ҳаибгоуп, иаарласны ҳаибабоит. Тҟәарчал инхо Пата Џьапуеи Ламари Асҭамыри, шәҭаца Нона Пицундантәи ишәзыналыцҳауеит шәыӡӷаб Минда, шәыӡӷаб лхәыҷқәа Лалиеи Вахои еибганы ишааз. Раҳәшьа аӡа дрықәшәеит, хьаас ишәымкын, шәара шәоуп иҳагәҭыхоу ҳәа аарыцҳауеит. Пицунда иҟоу Қәычбериаԥҳа Нона дрыдышшылоит лҭахцәа, ланду Гәлиа Агрба Цулукиа, лан Ҭина, лаҳәшьа Дусиа, ланшьа Шьоҭа, иара убас луа лҭахыра зегьы. Илҳәоит Аӡҩыбжьа ақыҭа гәаҟрала ирыблыз лашьа Ҵурҵумиа Сиуарна иҭахара гәалсрала ишлыдылкылаз. Ауаҩытәыҩса ихымҩаԥгашьа зцәыӡхьоу, агыгшәыграхь ииасхьоу ауаа иҭадырхаз сашьа гәыраз Сиуарна игәалашәара еснагь иҳацзаауеит ҳәа азгәаҭоуп аацҳамҭаҟны. Салам шәысҭоит саб Гәырами, сабду Мамиа Салаҟаиа. Асалам шәылҭоит Гәырам уԥҳа Нана Салаҟаиа. Саб изҳәа-изӡа цәгьаӡа сабдугьы шәаргьы шәыгәхьааҳгоит. Есыҽны ҳалаҭаа амҩахь ҳаԥшуеит, шәаара ҳбозар ҳәан. Абас ҳаԥсы ҭаны ҳаицәыӡуеит ҳәан ҳаҟамызт. Ицеит аӡын, ииасит ааԥын, иааит аԥхын, уажәы хкаара шьҭынуп. Аха иаҳзаарымгеит арҭ амшқәа агәырӷьара. Ҳаб даҳбандаз, даҳбандаз бабу, бабу рыцҳа, ишԥоухуго ҳахьумбо? Улцәымшәан, ҳанду, уи ҳара ҳалхылаԥшуеит. Иаҳҭахуп зегьы ҳаибабарц, ҳгәыӷуеит есыҽны, ҳаԥшуп амҩан, папа, бабу, шәысзычҳауам уаҳа. Беслан, Руслан, Ангелина, Белла зегьы асалам шәырҭоит. Анцәа ҳиҳәоит иаарласны ҳаибаирбарц. Нана Гәырам иԥҳа Салаҟаиа. Угәыдыскылоит харантәи. Нана дтәоуп ахәбатәи акласс аҿы. Ари изкуп Гәырам Салаҟаиа. Иԥҳа илеиуеит асалам шәҟәы Нана Салаҟаиа. Уи деибашьуеит мрагыларахьтәи афронт аҿ. Нана дынхон ақыҭа Лаҭа, уажәы дыҟоуп Лыхны. Лаби лареи еибамбеижьҭеи аамзы ҵуеит. Иԥшуп рылаҭаа хҩык ахәыҷқәа, Нана лашьцәеи лаҳәшьцәеи. Иара убас уи дисуп рабду, Мамиа Салаҟаиа, еицуп аби аԥеи. Ахәыҷқәа рылаҭаа амҩахь иԥшуп, игәыӷуеит, иҟалап ҳәан уи амшгьы.